Hello guys, welcome back to my channel. Tuni khoa thusim hin sei diu chule, hung kile kito kiti thusim hin ngai diu ahi. Ka channel a hi ahung lut thah ni ahile, share and subscribe ni na bolpeh in. Abul a pat achaina chan gei eina ngailhah peh diuvin kahin temche uve. Hiche thusim hi atahtah ahi. Tun athusim langa ana lut pan taute. Ka khouva hin Dampu kiti khat aumin, ama hin dan thenga ji nei ding ahin sei tai. Ache jou phat a chun adongmanu hi Bunglen lang ho ahin, keini jong kaloipa chutoh nungah vet ding kati lhon tai. Ache jou phat a chun jing ahung hitai. Jing ahung hi phat a chun hall langa decoration sem ding ahin ti tauve lamkai hon. Kei jong vaikon doh dingin kahung kigodoh tai. Kaloipa chu school kai ahi jeh a chun vaikon doh dinga chun ahung thei tapoi. Ache jou phat a chun keihon jong na kahin tong pan tauvin ahi. Na kahin toh toh phat uva chun sun lang ahung hitan. Kaloipa jong ahung lhung tai. Kaloipa ahung lhun phat a chun nilhah lang ahung hitai. Nilhah lang ahung hi phat a chun ball peh ding ahin sei tauvin ahi. Kei chu kakeng thanat jeh a chun dei bangin ball kana peh ji tapoi. Kaloipa chu ball peh dingin achangin ache tan ahi. Kei chun ball dei hetlou manin nungah ho chu kana mopo ngah doh tan ahi. Ache jou phat a chun jan lang ahung hitai. Jan lang ahung hi phat a chun ka khouva hin Pahou kiti khat aumin, ama hi ajani ajani. Nungah masanga jong maivun tho ni tho thum kia ing ho ahi. Keiho insunga chun aleng lut in nungah nu number chu akilah tan ahi. Kaloipa chun phone achoi lou lai ahi jeh a chun keini chun, kei chun phone kachoi ji vang a chun thingbung choi a kichoi jeng phone jong chu koi number lah tah sanga chu kiphatlamna kidim. Nungah ho chu kahin ve ve tan ahile, khat chu kahin hoisah tai. Kahin hoisah nu chu amin doh ding kati le kiphatlamnan eibom in, akhoh hi katin ken jong chun ajan a chun ka u chu amin ipi ham tin kana dong tan ahi. Amin chu Thimpi akiti. Thimpi ahin ti phat a chun kalubuh chun vantham jol aphai jeng tan ahi. Ache jou phat a chun kahin dei cheh cheh jeng tai. Ahung che, ahung che in ahile, amaho jong kile ding ahin ti tauve. Kile ding ahin ti phat uva chun kei jong kaging lah jengin, ila seiji la umlou. Ilungsetna thu la kisei nailouva, kalungset nu chun la phone choi lou lai. Ajingkah ahung hi phat a chun letter khat kasun in kachoisah tan ahi. Sun nilhum a chun ama phul chu kado do jeng tai. Nilhah lang hung hi phat a chun khovah chan gei chu ama phul douvin kakihou pha tai. Ajing kho hung vah phat a chun kei jong vaikon doh dingin hall phet ding ahin som kit tauvin, kei jong kana vaikon tai. Thusim akichai tai, thusim hi na ngainom uleh aban na ngah jing ute.